Niin, salvestamme tänään ylän, että siis viimeisen päivän jooksul jõudsin rääkida. Ehk siis oluline selle taotluse juures, kõige olulisem erinev võib-olla teistest taotlusvoorudest paljudest teatri valdkonnas on see, et tegu on jooksva taotlusvooruga. Ehk siis toetusi menetlakse nende laekumise järjekorras ja kuni saab vahendid otsa. Taotluskeskkond asub aadressil toetused.kull.ee, mis on tuttav ka paljudele teatritele näiteks tegevustoetuse taotluse esitamisest või mõne teise taotlus. Seal avaneb siis 20. märtsil, ehk siis kolmapäeval avaneb siis taotluskeskkond. Ja selles taotluskeskkonnas saab taotlusi ka enne taotluse esitamist 1. aprillil kell 1, mille siis taotlus mul avaneb, saab selle taotlus sinna keskkonda sisestada, lisada vajalike materjale, mida taotlusega nõutakse. Ja selleks, et kuna tegu on jooksu taotlusvooruga, siis oleks võimalik andmed kõik õigeaegselt sisse viia. Nii, täna siis räägime reeglitest ja siis vaatame ka taotluskeskkonda ja siis kindlasti on küsimusi, mida soovitakse tõstatada või mis on jäänud ebakindlaks. Selle odav neile vastata, kui vastata ei õnnestu, siis ma täpsustan neid eraldi. Nii. Nii siis. Tingimused on siis toodud välja vastavas ministri määruses, mis on avaldatud riigi teatajas ja mis on avaldatud siis ja siin on siis tavapäraselt toodud ära nii eesmärk kui tegevused, kui tingimused ja nii edasi. Seda soovitan lugeda suhteliselt tähelepanelikult. Taotlusvooru eesmärk on siis vahetada välja valgusseadmeid energiasäästlikumate vastu, ehk siis põhimõtteliselt LED-seadmete vastu, praegused siis nii-öelda mitte LED-seadmed. Siin on see on sellepärast, et heitkoguse ühikud enampakkumises saadavast tulust siis toetatakse energiatõhusamaks muutumist. Oluline vahetamise puhul on siis seda mõista, et ei toetata siis nagu uute seadmete ostu, uute valgusseadmete ostu toetatakse nende vahetamist. Siis oluline tingimus on veel see, et selle taotlejal, kes taotleb, peab siis olema püsiv etenduspaik, kus etendusi antakse ja seal on siis võimalused, et kas ollakse selle etenduspaiga omanikud või on olemas juriidilisest isikust või munitsipaal etendusvastus puhul kohalik omavalitsuse üks puhul, sest on põhiliselt pikaline rendileping kuni aastani 2030. Ja oluline on ka see, et toetatakse selliste seadmete väljavahetamist, mida siis kasutatakse etendustegevuses, aga mitte näiteks sellistes ruumides valgusseadmete, mis etendustegevuses seotud ei ole, siis täitsa on neid kõrvalised ruumid meil mitte. Taotleja peab vastama etendusasutuse mõistele siis etendusasutuseaduses paragrahv 2, lõige 1 ja 2 prim. Need on siin ka need on siis seadusest siis on veel eraldi välja toodud siin elementaarne, et ei olda riigi sihtasutus,
Ja peab olema tegutsetud vähemalt kaks majandusaastat enne taotluse esitamist. Need on no, suuresti sarnased nõuded, nagu on tegevustoetuse taotluste puhul. Siis on sama varem nimetatud, et selles hoones peab siis olema tegutsetakse siis kuni aastani 2030 ja see siis nagu rendilepinguga kinnitatud. Ja see nendes hoonetes siis korraldatakse pidevalt tegevust, siis ka samamoodi tavapärased küsimused, mis puudutavad maksuvõlga ja neid asju. Oluline võib-olla on tähelepanna ka see, et ei tohi olla siis aruande võlga, et praegu natuke ajaliselt langeb see niimoodi, et kui me aruande tähtaeg on ka 1. aprill, et siis põhimõtteliselt selle peaks nagu enne ära esitama. No, üldistelik isendest korra arutasime seda, et kui juhtub olukord, et näiteks aruande esitatakse samal kuupäeval, näiteks, et kui just esitad 1. aprillil aruande ja 1. aprillil esitad taotluse, no siis loogiline oleks esitada siis aruanne enne ja siis taotlus, siis on aruanne esitatud. No selle lihtsalt soovitan tähelepanu pöörata. Et ei ole likvideerimise pankrotis ja nii edasi. Ja just siin on nüüd toodud ja siis ühtlasi ka see, et suudab siis tasuda oma finantseeringut ja muid projekti abi, mitte abi põlgulikud kulusid. Siis, mis puudutab nõudeid taotlusele, oma finantseering, projekti kohta andmed, seda me näeme selle taotluskeskkonnas. Tuleb esitada siis ülevaade nendest seadmetest, mida vahetatakse välja. Selgitada vajadusel võib-olla mingisuguseid kriitikaid nende seadmete soetamisel, seda on taotluskeskkonnas võimalik ka lisada ja oma finantseering siis eri rahastusallikate kaupa. Selles kontekstis oma finantseering tähendab siis, et see on see, mis on oma finantseering, kuid see võib olla nagu muudest allikatest ka. Selles mõttes see võib olla teistest rahastusallikatest. Need tuleb, võib siis selle ära välja tuua. Aga igal juhul peab olema siis see taotleja võimeline selles mahus 5%, mis kui me jõuame, mahus abipõlgulikest kuludes siis katma oma finantseeringust. Siis kinnitus, et kas siis kuulub see hoone taotlele või siis vastupidi siis nii-öelda pikaajalise rendi lahendus. See tuleb siis esitada omaniku kinnitus ja ka omaniku kinnitus selle kohta, et oleks see nõus, kuna see pind kuulub temal, et oleks see nõus siis selliste energiatõhusustööde tegemisega ja taotluse esitamisega. Siis kolm võrdlevat hinnapakkumist üksusest sõltamatud pakkujal, toetusteks taotletavate kulutuste kohta, mille korral taotlejad projekti elluviimiseks üheliigiliste teenuste materiaalsete viimete materiaalsete varade ostutehingu, mille maksumus on ilma käibemaksuta võtnud 10 000 euroga või ületab seda. Kui kolm sõltumatud pakkumist ei ole võimalik esitada, siis tuleb esitada selle kohane põhjendus. Eks siis siin ka on siis samad, et vahetus ja soetuste osas siis vaja esitada hinnapakkumised ja siin veel siis ka volikiri, kui tegutsetakse esindusõigusliku võrsugu, kui taotlust esitab teine, siis esitab vastav volikiri. Ja kui on taotletud siis muid toetusi, siis võiks olla selle kohane soovus.
ja siin siis noh, jah, ütleme, kuna seda üldiselt sellisena etendusasutuste puhul on harva, siis see, et tegu on jooksu taotlusvoorub, eks neid taotlusi saab esitada, kuni on eelarve ammendunud. Siis see, mis on põhimõtteliselt praegu täidetud, siis 30 kalendripäeva enne avamist on antud teada taotlusvoodu eelarvest, eelarve 2 miljonit eurot. Kuna selle päeva suhtes, mis millalt see välja kuulutati, oleks see 30 päev olnud 29, mis oli riigi püha, siis sellepärast on esimene. Ja aga teiselt poolt sellepärast, et reedeks, tavaliselt reedeks jäävad tähtajad, päris nädala lõpus võib-olla on natuke liiga närviline, igal juhul on esmaspäeval 1. aprilil kell 1 siis tähtajad. Ja taotlus saab esitada siis aadressil toetused.kull.ee. Kohe vaatame, kui vastu vaatame sinna keskkonda sisse, seal siis valite õige taotlusvooru ja saate oma taotlused koostada. Ja siis, kui on taotluste esitamise tähtajaks saabunud, saate esitada. Kulude abikõlbulikus on põhimõtteliselt on 4 abikõlbuliku kulu. Need on valgusseadmete hankimise kulu, signaalvõrgu väljaehitamise paigalduse kulu, valguspulli hankimise kulu ja valgusseadme transpordi kulu. Need on abikõlbulikud ja on toodud siis välja ka erinevad kulud, mis ei ole abikõlbulikud. Sellised nagu tegevused siis ja selleksed kulud on abikõlbulikud, neid toetatakse selles taotlusvoorus. Siin saab pigemalt tutvuda siis kõige sellega. Siis on projekti abikõlbulikusi periood. Maksimaalselt on see 1. jaanuarist 2024 kuni 31. detsembrini 2025. Ehk siis taotluses esitatakse siis see abikõlbulikus periood, kui ka see, et millal see elu viiaks, on eeldatavalt on seda sama aeg. Aga selle saab siis seal sisestada. Ja ma juba kui nüüd korra ette, aga põhimõtteliselt on võimalik ka vastava taotlusalused ühel korral pikendada kuni 6 kuud seda abikõlbulikuse perioodi. No siin on läbirääkimistel valdkonna esindusorganisatsioonidega ka tulnud jutuks, et kuna paljud teatud korraga hangivad neid või ostavad hangivad neid seadmeid, et kuidas täpselt see turg nagu reageerib sellele olukorrale, et praegu on jah siis seal pidetud üks võimalus kuni 6 kuud pikendada. Aga et iga taotlus samas esitab oma selle abikõlbulikuse perioodi ise ja siis seal on kirjas, et abikõlbulikuse periood kinnitakse taotluse esitamise otsustuseks, siis selle nii-öelda või taotluse rahuldamise otsusega. Ehk siis selle ise määrata. No, siis teil võib olema nagu mingisugune alusaam, et kui sa oleks näiteks oluliselt lühem, näiteks, et see on varem tehtud, eks, et siis see 6 kuud on selle suhtes. Kui panete 31. detsember 25, eks ju abikõlbuks perioodi lõpuks, et siis see on sellest tähtpärast. Ja see juhul, kui te esitate taotlused, palun pikendada. No, millist juhul saab pikendada on siis juhul, kui on ilmenud toetuse saajas sõltumatud erakond, see peetel äremantud asjaolud ja selle taotuse siis selle perioodi pikenduse kohta peaks liitada enne, kui see on kätte jõudnud, see tähtpäeg. Kõik siis suhtlus taotlatega võimub läbi selle sama toetuste menetlemise süsteemi keskkonna.
Tehniliselt, et 10 tööpäeva jooksul antakse siis teada, et kas pikendatakse või ei pikendata seda abikõlblikkuse perioodi. Ja siis sellisel juhul, kui see on rahuldatud ja pikendatakse, siis loetakse ja arvutatakse ümber, et mis aja siis see kõik on. Nii, siis oluline on siis see, et on olemas toetuste minimaalne summa ja maksimaalne summa. See on nüüd oluline, et see on toetuse minimaalne ja maksimaalne summa. Ehk siis toetuse maksimaalne osakaal abikõlblikkuskuludest on 95% ja üle see 5% projekti abikõlblikkuskuludest peab siis toetuse saajaga oma finantseeringu arvata. Seal võttes aadest siis abikõlblikkuskulud. Siis veel on sellest menetluslikku asja, et taotlusi menetletakse kuni 30 tööpäeva. Taotluse esitamisest alates, ehk siis ajaliselt tähendab see siis seal kuskil mai alguses on see nii-öelda hiliseim aeg. See on muidugi maksimaalne aeg, aga nii see on siis. Esitamise järjekorras. Kui on vaja, et on vaja midagi täpsustada või selgitada, siis selle kohta esitatakse kirjalikult siis selles keskkonnas teate. Palun täpsustage kantki lisainfot millegi kohta. Siin on siis toodud ka, et puudused või täpsustused selle ajaks on siis taotlejal anda kuni 5 tööpäeva. Mis ajaks näetmise aeg puudub, teatud, kui selleks ajaks ei ole kõrvaldatud, siis jäetakse taotlus läbi vaatamata. Nüüd, mis puudutab juhtumit, et näiteks ütleme, et mõni taotus on nagu see viimane taotus, kelle jaoks on veel raha, aga mitte selles mahus, kui palju taotatakse. Et siis sellisel juhul võib olla ka, võib toimuda mingi siis suhtlus selle osas, et see on võimalik seda taotuse mahtu näiteks muuta sellisele eeldusele, et vähem, et see sama 5% oma vahendite osakaal või vähem. Siis jääb samaks ja loogika siis jah on selle taotlusolu puhul niimoodi, et toetus saavad need taotlused, mis vastavad siis nendele nõuetele. Et miks Kultuuriministeerium korraldas siis jooksva taotlusvooru ongi suuresti see, et see on kõige selgem loogika vastasel juhul tekivad igasugu küsimused võimaliku hindamismetoodika ja kõige selle kohta, mis võiksid nagu kaasa tulla, et see on veel oluliselt keerulisem, et siin on jah, et on tingimused, kes nendele vastavad siis nii kaua kui on vahendeid, on võimalik toetus saada. Juba küsimus, jah? Või praegu või tahan? No, võib. Et kas see siis tähendab nagu loogika, et kõik, kes vastavad ja on esimeses eelisjärjekorras, rahuldatakse täismahus? No jah, selles mõttes need piirid, et kui palju on taotluse maksimaalne summa on edasi seiska, aga samas peab vastama ka kõigile tingimused. Korrektne taotlus ja nii edasi. Nii, siin on nüüd siis, siis on veel selline nüansin, et põhimõtteliselt on võimalik teha otsus ka kõrvaltingimustega. Näiteks ürisime, kes tõib näite, et mis juhul on kõrvaltingimused, näiteks nii, et kui palutakse näiteks mingisugust lisainfot, või midagi parandada, aga
objektiivselt ei ole võimalik nagu seda infot selles ajaaknas nagu esitada. Näiteks, et ma ei tea, inimene, kelle käes see info on, ma ei tea, raskelt haige või mingid sellised objektiivsed, on põhiselt, et sellised juhul on võimalik siis haldusmenetluse seadus alusel teha kõrvaltingimusega siis see otsu. Selline võimalus on siia ka sisse kirjutatud. Jah, aga üldiselt siin on siis toodud tingimused, mis puhul jäetakse mis puhul tehakse rahuldatud noote järgmise otsus, no siin on jääb kõik need et noh, üldjuhul see eelarve tõttu, aga samas kui juhul, kui ei ole võimalik nõuetele vastavust kontrollida, kui on, ma ei tea, pekkide ahandused ja muud õigusvastad, et nii siit ja nii edasi. Või kui näiteks taotleja ei ole nõus taotud osalise rahuldamise ettepanekuga või muutmisega, et no see võimalus on ka. Siin on ära kuulamine, antaks teada. Vajadusel võib alata siis ka teatud juhul protsessi, kui on vaja midagi nagu muuta. See on ikka kirjeldatud. See, et taotuse rahulduse otsus kultuurisse kehtetuks ka täpselt punktid kultuurisse täpselt reguleeritud. Üldjoontes ja lihtne nii-öelda kokkuvõte on toetuses see, et 80% makstakse nii-öelda alguses ja 20% tagantjärgi. Ta alguses tähendab siis seda, et pärast toetuse rahul toetuse andmise otsusest võib siis teha nagu makse taotluse, ehk siis, et makske mulle see esimene 80% välja, et siis selle ostutehingut lõendab dokumendi alusel, ehk siis esitaks, et palun mulle need ostutehingud, üldjoontes arve, siis palun makske see välja, et siin on toodud siis ka, et see väljamakse toimub siis mitte varem kui 30 kalendripäeva enne makse tähtaega ja 7 päeva pärast maksetaotluse esitamist. Ehk siis loogika on nagu põhiliselt see, et väga pikaks ette nagu nii-öelda raha üle ei kanta, aga on suhteliselt püüda nagu suhteliselt operatiivselt seda. Siis aruande menetlemiseks on suhteliselt pikka aeg. 60 kalendipäeva vajadusel võib seda pikendada, siis aruande esitamise tähtaega. Kui näiteks abikõlbuluse periood on pikendatud, siis pikendab selles mõttes ka aruande tähtaeg. Kui seal on mingid puudused, siis nende kõrvaldamiseks on reguleeritud. Ja siis, et nagu kirjas 20% toetusest makstakse tegelikult tasutud kuludokumentide alusel pärast toetusvalutamise lõpparuande kinnitamist. Nii, siin on veel tagasinõudmise ja maksmise teemad pikemalt. Just. Soovikorral saate siin pikemalt sisse vaadata, kas on praegu teada näiteks nende tingimuste kohatud küsimusi või lähme edasi taotuskeskkonnaga. Ma küsin, täpsustan selle maksimum summa 350 000. See on koos oma panusega. See on ilma. Ilma. 350 pluss 350 on 95% ja 5% ja 5%. Mõnada küsimus. See on protseduuriline, et see, kas vastu või mitte, on see küsija. Millal see selgub? Kas see selgub, kui on juba taotlus esitatud? Jaa, taotlus esitatakse, taotlusvorm on
koostatud ka selline, et seal on nagu kohustuslikud väljad, et selles mõttes see peab vastama, noh, see peab olema korrektne taotlus. Ja aga põhimõtteliselt see taotlus menetlus, see taotlus laekumise järjekorras, lihtsalt kui seal kui selgub, et näiteks ikkagi üldse ei vasta, siis see langeb igal juhul kõrvale. Seda ma mõtlen, eks ole, siis registreeritakse kõik ära ja siis pärast siis kell sa esitasid. Ja sa võid jääda seitsmendaks, aga lõpuks saata raha, sest et esimesed üks või kaks kukub ära. Kui nad ei vasta üldse tingimustele edasi, aga see võib ka veel, noh, ütleme, kuna nende suhtes juba menetluseks, siis see võib ka aeg. Ja, ja siin on teine küsimus ka see, et kunagi on juttu olnud sellest, eks ole, et noh, see käib, eks ole, aususe peale, et iga küsija küsib ikka paned kirja, mille jaoks küsib, et need tal on olemas. Need ei ole selleks päevaks kodust kohale toodud tehnika. Kas mingi kontroll ka käib? Kultuuriministeerium on muidugi õigus seda kontrollida. Ja vajadus on seda kindlasti teaks, et kui on nagu kahtus, et näiteks need seadmed ei kuulu selle asutusele. Põhimõtteliselt loogika on see, et see asutus vahetab välja endale kuuluvad seal. Kas taotlusest tuleb, on need kirja vaja panna või ei? Seadmed. Jah, selles mõttes tuleb anda ülevaade seadmistest, nendest sellest seadmest, mis on see seadme nimetus, mitu seadat sellist on ja millise seadmega vahetuksed välja, mis seada see on. Ja siin on üks küsimus, et no, kui juhuslikult praegu selle nimekide alusel ei tule 350 täis, kas ma täna veel saan minna ja osta mõned asjad, mis siis välja vahetatakse? Võitlikult peaks elama kõik. Ja ma täpsustan seda. Mõtleks niimoodi, et ühelt poolt abikõlgulikese periood on alates 1. jaanuarist. Selles mõttes tundub, et pigem jah. Põhimõtteliselt ei keela nagu miks te uusi seadmed tahate välja vahetada, kui te ostate selle? Ma täpsustan omalt poolt ka, et me ikkagi saame ka tugineda sellele eelmise aasta nagu Excelile mõnes mõttes, et noh, seal tekivad lihtsalt ka küsimused, et kas ta ostata siis need vanad hõõglampidega seadmed, et neid nüüd välja vahetada. Ja. Et ma saan nagu provokatsioonist selles mõttes aru on ju, aga et noh, nagu... Ma olin ette vaatek vastamisega. Okei, kas võib osta vanuse? Meil on just vaja osta. Põhimõtteliselt, kas te arvestate seda Excelit, mis on tehtud? No ütleme, see on väljastud seda taotlusvooru. Ütleme, selles mõttes ta on nagu kultuuriministeeriumi teada. Aga see ei ole tehniliselt selle taotlusvooru nagu osa. Seal võib küll ajaliselt olla olnud muudusi vahepeal. Aga põhimõtteliselt jah, et kui kultuuriministeeriumil tekivad mingid kahtlused mingisugustes küsimustest, et kas need andmed on korrektsed, siis kultuuriministeeriumil on õigus kontrollida erinevatel viisidel ja selles taotuses ju tegelikult esitatakse ka kinnitustes keskkonnas, et jah, kõik vastab tõele, nii on, nagu ma esitasin, et selles mõttes see peab olema tähtsam. Nii, kas on digitaalselt kellegi küsimusi nende üldiste tingimuste osas või vaatame keskkonniga? Küsimus. Üks küsimus. Võib-olla digitaalselt enne siis jah, palun. Küsimus selline, kas kvalifitseerub taotlejaks kohaliku omavalitsuse kultuuriasutus, kelle kultuurikeskus, kelle rolliks on vastuvõtta teatreid?
kelleks põhiülesandeid või ei kvalifitseerume taotlejana? Et kui, no, kui lühike vastus on, et, et kas näiteks rahvamajad kvalifitseeruvad, siis selles mõttes vastus on ei, et tegun etendus asutuste, mis on konkreetselt defineeritud siis no, mõiste tegutustoetust, siis vabandust, no, siis nende valutaajanduste toetamise taotlusvooluga. Siin on oluline see, et kas see on etendusasutuste puhul on, on teatri ja kontserti etenduste rahastamine ja esitamine on nende asutuste põhitegevusala, et no, tegu peab olema etendusasutuse. Ja just nüüd, kui see hinnapakkumise küsides hinnapäringuid, siis mis selle hinnapakkumise maksimaalne või minimaalne kehtivusaeg peaks olema, mida no, need hinnad kogu aeg kõiguvad ja muutuvad ja ega edasimüüjad ei tea väga pikka aegu pakkumise teha. Et kui teil on menetluseks 30 päeva aega. See on miinimum 30 päeva. No, isegi võiks öelda, et 30 plus 7. Ja. Aga see on väga keeruline. Jah, ega nad ei taha. Siis on 10. mai. Võib vabalt olla olukord, kui sa küsid kolmelt pakkujalt. Üks võib olla nõus, aga võib-olla teised on mingi kahenädalase perioodiga ja no, siis väga ebaselge. Mis on pärast see? No, see ei ole seal mustvalgelt reguleeritud, aga loogiline on see, et kui see toetus antakse selliseks mahuks, siis see võib olla nagu pärast teostatud. Ja lihtsalt neid viimaseid kolm aastat või kaks aastat neid hindasid küsides ma näen lihtsalt pidevalt kõikumist, et seal ei ole midagi ükski pole sama. Okei, okay, täpsustan seda. Ja võib-olla seda nagu jätkuküsimus, et juhul siis, kui need hinnad ikkagi nii palju muutuvad, kuna need pakkumised ei ole kinnitatud, et kas siis, mis on meie õigus, et siis pärast seda soetatud listi nagu muuta näiteks vastavalt saadud rahastusele. Et ma täpsust, võtame 20 aastane 18, siis lampi selle raha eest, mis pärast seda saadud on. Ma kommenteerin nii palju, et, et sellel hetkel kindlasti, kui te taotlust esitate, peab see olema kehtiv hinnapakkumine, et, noh, et ega me ei saa nagu nõuda ju, et kui nad ei ole nõus seda rohkem esitama ja pärast ongi täpsustuste küsimus. Et, et noh, see on see, mida meie selle kalkuleerida. Ja mingisuguse pakkumise me peame ju, või kalkulatsiooni me peame ju ka taotluse hindamisel aluseks võtma, et... Ja see peab olema ja sellel nii-öelda esimesel aprillil kehtiv hinnapakkumine, et see on nagu tolles hetkes kõige olulisem on, et see, et midagi, noh, et see, et reaalselt ei õnnestu selle hinnaga osta, ega me noh, seda nagu sundida ei saa, on ju, et, et see on aru saadav, et mingites teatud osades võib see aru on pärast siis muutuda. Et, no. No, võib ette kujutada olukorda, et näiteks mingi seade asendub mingi teise no, sama väärse või sarnas funksiooniga seadmine. Aga see on siis jah nagu täpsustuse küsimus. Nii, kas veel on küsimusi või lähme taotlus keskkonna juurde? Marek Demjanov esitab, vaata chat, no, mis ma annan. Ja Marek. Kirjas on seal chatis küsimus, sa saad selle ette lugeda. Kas valgusjuhtimisega seonduvad seonduvad arutud, kui lambid on kaabi võlgulikult, samuti statiivid, tossumasid, projektorid ja nii edasi? No vaatame hästi täpselt, selles mõttes siin on ikkagi väga selgelt välja toodud, eks valgusseadmed on mõeldud projektoreid, signaalvõrk on ka nagu konkreetne asi, pult on konkreetne asi, esindusorganisatsioonid, kindlasti mäletavad, et puldiga on olnud arutelu, kas on sellest väljas, siin ta on sees ja transport, et eks siis selles mõttes ei.
Mul on üks küsimus veel. Et kui rendileping kehtib esialgu kuni 2029 aasta lõpuni ja teatavasti Tallinna linnaga on meil see leping ja sõlmitakse vaid viieks aastaks, ehk siis meil on kohe rendilepingu sõlmimine ees. Kui rendile andja kinnitab, et ta on valmis ka seda rendilepingut jätkama, kas see oleks siis piisav nii-öelda tõendus või et meil on see nii-öelda oma teatrimaja ja oma koht või me langeme automaatselt välja? No soovitan nagu suhtlemisel ja selle kinnituse siis põhimõtteliselt omaniku kinnituse puhul ja läbirääkimisel lähtuda võimalikult nagu selles sõnastuses, mis on määruseks konkreetselt. Ehk siis kas meil on veel chatis aga võib-olla Siiri, siis ma annaksin üle sulle ja panen enda jagamise kinni praegu, siis saad väljatada keskkonda. Tere ka minu poolt siis veel kord ja ma kohe jagaksin. Nii, ma näitan teile praegu test keskkonnas, kuna see koor ei ole live keskkonnas meil veel avatud. Kui te logite tööliste... Kuidas palud? Suuremaks soovite või? No, ma vaatan, kas mina saan. Nii, nüüd kadus ära korraks. Läks olukord paremaks? Ei, nüüd läks just päikselt. Jaha, palun uuesti. Praegu jääb mulje, et see jaha hetkel. Hästi, jah, aitäh. Nii. Kui te tulete siia toetuste peatamise süsteemi sisse, valite Kultuuriministeeriumi taotlusvoorud, siis voor on nimega era- ja munitsipiaaletendusasutuste energiasäästlike valgustehnikalahenduste toetus. Ta 20. muutub teile avatuks, te saate koostada taotlust. Vajutate koosta taotlus, siin on need taotlusvooru tingimused on kõik siis üles loetletud, kaasatud linkid aktidele koduleheküljele ja ühtlasi on teil siin ka siis see teade, et taotlusi saab koostama asuda alates 20.03, kuid esitada alates 1. aprill 13.00. Valite vormi, koosta taotlus nagu ikka. Ja vormil on siis elamisväljasid on kohustuslikud väljad, taotleja andmed, siin on ka viide, et taotle peab vastama etendusasutuse seaduse paragraaf 2 lõigetes 1 ja 2 prim nimetatud etendusasutuse mõistele. E-posti, telefon, kodulehekülje aadress, valite ettevõtte suuruse, see on lähtudes nendest riigiabi mõistetest, siin on välja toodud milline ettevõte millistele kriteeriumitele vastab, pangakonto andmed ja siis projektinimetus. Nüüd ongi see abikõlblik, kui perioodiga vastavuses olev projekti elluviimimise aeg, olite kuupäevad, millal alustab, millal lõpetate. Projekti tegevuse toimumise aadress, see on siis selle statsionaalse etenduspaiga aadress, kus seadmeid vahetatakse, selle sisestate siia. Projekti meeskond, meil on praegu eeltäidetud projekti juhi ametinimetus siin ja meeskonna liikme nime siis saate sisestada ja ülejäänud meeskonna liikmed niimoodi lisarida klõpsates saate lisada. Tegevuste ajakava soovime saada siis kuu ja aasta täpsusega tegevuste kirjeldus ja võite pikemalt kirjutada etapilised tegevused.
Projekti eelarve siin nüüd ongi siis, et taotletav summa saab minimaalselt olla 40 000 ja maksimaalselt 350 000 ja saab siis see summa olla 95% kõigist abikõlblikest kuludest. Et sisestate selle summa. Palun sisestage siis täis arvuna ilma komadeta. Oma finansseering rahastajate kaupa. See peab siis olema vähemalt 5%, süsteem ka seda kontrollib. Samamoodi saate siis rahastajad kas nime või kui te ise rahastate, siis kirjutategi kas oma vahendid või kirjutate oma asutuse nime siia, summa, selgituse vajadusel. Abikõlblikud kulud on nüüd praegu siin kulude poole peal on ära toodud nende kululiikide lõikes, mis on määruses määratletud, mille jaoks võib toetust küsida. Need, täpselt need neli abikõlbliku kulu rohkem siia praegult lisada ei saa, et valite nendest neljast abikõlblikust kulust, millist kulu te teete ja millises mahus siis koos selgitusega. Täpsem see kulude eelarve on võimalik lisada kas lisadokumendina ja siis ka hinnapakkumistest peaks detailsem info välja tulema. Ja mõte on siis eks ole see, et kulud kokku võrduvad siis teiselt poolt taotletav summa plus siis see oma finansseeringu summa. Et siis on eelarve tasakaalus. Teave, kui taotletud projektile on saadud toetust muudest Euroopa Liidu või muudest riigieelarvestest või kohaliku omavalitsuse vahenditest. See ei ole kohustuslik väli, see on sellel juhul, kui teil selline toetus on antud. Lisa teave, kui soovite midagi täiendavalt lisada ja siis on kinnitused, et olete tutunud taotlusvooru tingimustega ja kinnitate, et taotlus vastab määrusele, määruse nõuetele ja teiselt poolt siis ka, et taotleja vastab määruse nõuetele. Ja nüüd on erisus nendele, kes on ise hoone omanikud, nemad peavad siia panema kinnituse, et projektiga hõlmatud hoone kuulub taotlejale ja need, kes on nüüd rentnikud, need sel juhul peavad siin lisa ühena lisama digikonteineris esitatud rendipinna omaniku allkirjastatud kinnituse nõusoleku andmise kohta valguslahendusega kaasnevate energianõustustööde tegemiseks ja taotluse esitamiseks sealhulgas rendile andja kinnitus, et taotlejal on renditud etenduspaik vähemalt 2030. Aasta lõpuni. Et need siis kas siis ühes dokumentis või kaks dokumenti nagu ühes konteineris saab siia lisada. Kolm võrreldavat hinnapakkumist saate üks aval siia lisada juurde ja kui kolme sõltumatud hinnapakkumist ei ole võimalik esitada, siis palume teil esitada vastav põhjendus, et miks te ei saanud kolme pakkumist võtta ja selgitus ka selle kohta, et millise hinnapakkumise valite ja mis põhjusel. Siis on lisadena ongi, et detailsem eelarve, juhul kui soovite esitada põhjalikuma eelarve. Ja lisa 4 on siis projektis raames välja vahetavate valgusseadmete loetelu. Et hetkel on see nagu meil vabas vormis, et on kirjeldatud siia juurde, mida loetelu peab sisaldama, et vahetatavate seadmete ja uute seadmete nii koguste võrreldavad nimekirja. Ja kui soovite veel midagi lisada, siis ongi muud lisad. Et kui nüüd see taotlus salvestada, siis juhul, kui te olete seda koostama asunud, siis ongi praegult iga kuni 1. aprilline siin seda nuppu kontrolli ja esita ei ole. Te saate muuta, saate kustutada, saate jagada, saate salvestada, aga enne 1. aprilli siis kella ühte te teda esitada ei saa, et 1. aprillil kell üks ilmub siia, siis see muutub aktiivseks, see esita, kontrolli taotlus esita nup, siis saate ära esitada. Peab refresh. Kuidas palun? Kas siis peab refresh võetama, et see ilmub sinna? No, kui te olete just samal ajal süsteemis, eks ole, siis jah, refresh. No, kui ma olen 1255, siis see, eks ole, siis
läheb tehniliseks veel, jah. Mul on küsimus, kui nüüd või ja. Et seda oli kirjas see rendileping omanikuga, et ma saan aru, et tegelikult on juba kirjalikult, et on rendileping, mitte rendilepingult endas. Ja, et ta kinnitab seda. Ja, ja. Uh-huh. Kinnituskiri põhimõtteliselt selle kohta. Ja. Ja tehniliselt on nii, et noh, kui just ei ole mingi erand juhtum, siis ei saa no, seda lepingut ennast välja küsida. Nii. Veel miskit, et iseenest ma arvan, et see vorm ei ole keeruline, et siin on pigem keeruline teil need lisad ja nõutud dokumentid nagu leida. Kas kellegi veel küsimusi? Kas see vanade uute tabel, see on suva vabakordi seksel mingi? No, iseenesest see info, mis on vajalik, on seade, seade ühik, teine seade ühik. No, et, nii, et mis vajatakse, mille vastu? Meil on veel Laurist korra arutelul ka, et võib-olla me teeme mingi näidise, aga sel juhul no, läheb ta see elektrikulu peab seal kindlasti fikseeritud olema. Ja. Selles mõttes ei ole nagu suva, et ikkagi seade elektrikulu hind seade ja no, et see peab seal vana seade ja uus seade, et see peab seal nagu fikseeritud olema. Okay, võibolla me korra arutama, et meil on aeg 20. Nii, kui see läheb haigi, et vahetusel on seal juures, siis mitte nii-öelda nagu digitaalse tabelina või lihtsalt failina, mille siis saab täita. Ja et kui me nagu lisame selle tabeli, siis ta tuleb siia, kui te vajutate koosta taotlus, siis tuleb tõenäoliselt siia tuleb see Excel fail, et te saate siit tingimuste juurest alla laadida, täita ja siis lihtsalt taotlusvormile lisana üle juurde lisada. Just, sest et see on ikkagi see, mida meie hakkame pärast kasutama nii-öelda üldises aruandluses, et kui palju neid kilovõttunde me siis kokku hoidsime nende seadmete vahetamisega, et see on see, mida me vajame kindlasti. Ja, no, see on kindlasti teeme selle tabeli. Mul on olemas see tabeli, no siis nagu tühjana saab selle sinna vahe. Kas kellegi on digitaalselt veel küsimusi? See on 18 inimest. Mis ma omalt poolt veel kindlasti ütlen, et kui te seda taotlust täidate siin, siis iga seda kontrolli taotlus nuppu ka vajutage enne, mitte et, noh, et pärast ei oleks esitamisel üllatus, et mingi väli on täitmata või ei vast, ei ole eelarve tasakaalus või midagi taolist. Et nagu määrus on toodud üsna nagu konkreetselt, et need tingimused on täidetud. Aga seal, kui küsimus ikkagi, et kui see sama rahvamaja esitab, siis ta toimab kõik õieti ära. Eks ta lihtsalt ei ole etes asutus, aga ta toimab kõik õieti ära. Selles mõttes ta, see läheb sellisel juhul vormilisse kontrolli, et see kontrollitakse siis kas vastab tingimustele. Mina ikka, kas ma võin küsida korra? Ja, et ma küsin ikkagi veel üle, et mina olen ka ühe suurema kultuurikeskuse juht, et kas kultuurikeskused, kuhu jõuavad regulaarselt iganädalaselt professionaalsed Eesti teatrid, kas tõesti ei kvalifitseeru? Ei, ma võibolla kommenteerin omalt poolt, et tõepoolest see on hetkel etendusasutustele mõeldud, et see on see me teame, et on olemas ka vajadused rahvamajadel ja kultuurikeskustel ja me saame ministeeriumis seda edasi arutada, aga hetkel selles voorus oleme me ikkagi lähtunud konkreetselt nendest asutustest, kes ise tegelevad etendustegevusega. Et noh, ma ei tea, võibolla... Selles mõttes kultuurikeskus, ma küsin veel, et kultuurikeskus, kus nagu tegutseb
noh, teater, see võib olla ka harrastusteater siis, et see kvalifitseerub, aga see, kus nagu sellist näitetruppi ei ole hetkel, et kuigi noh, selles mõttes, et on ju maapiirkondades, need on ainukesed ju, kes etendusi, kust etendusi saab tarbida, ongi need suuremad kultuurikeskused, et nemad... No, ma tervetuks võib-olla kordaks üle, jah, et ma nagu ka Katre Väli, kes on kunstiosakonna juhataja, ütles, et kultuuriministeeriumi on teada nagu rahvamajade kultuurikeskuste olukord ja teemad, aga antud juhul see on etendusasutuste siis nende valguslahenduste vahendamise taotlusvoor ja etendusasutused on olemas etendusasutuse seadus, kus on konkreetselt defineeritud etendusasutus mõistena ka, et me peame siin paraku olema hästi konkreetselt ja täpselt. Kas ma korra võin küsida, et kas on lootust, et selline meede võiks avaneda ka kultuurikeskustele? Hetkel ei ole sellist infot teada ja hetkel ei ole ka nagu selliseid vahendid, aga muu osas ma ei oska hetkel seisuga ja kommenteerida. Nii, kas kellegi on siin ruumist veel küsimus? Kui ei, siis tutvuge määrusega ja siis head taotlemist. Ma küsin, kas kolmapäeval läheb hommikus üle. See natukene sõltub meie selle kolmapäevase päeva kindlasti läheb. Ma ei tea, kas on kella aeg, kui on teada, hommikulisest ei lähe. No see on põhimõtteliselt selleks, et me korra kontrollime veel üle, et kuna see, nagu te näete tingustes, see läheb üsna nagu tihedaks sinne, kontrollime veel üle kõik tehnilised pooled ja panen võib-olla selle siis faili sinna edas. Kelle arvuti järgisi kell 1 vähem? No Eesti aja järgi. See võib olla 1 sekund võib määrata. Okei, täpsustan. Kelle arvuti? Ei, et ma tean, mitte nüüd kelle, seda ei ole vaja, aga lihtsalt, et okei. Kuidas me kelle ajasid nii täpselt saame? See süsteem. Me võime ka 13.30 panna, et meil ei ole. Ma lihtsalt võin taustaks öelda, et meil on mitte loomeliitu kuulevate loovisikute taotlusvoor, kus jooksev taotlemine algab kell 00.00 1. jaanuari hommikul. Et me oleme sellise asja läbi teinud ja seal inimesed taotlevad. Aga kas tingimata teeb taotlemine selle põnevust tahab? No igatahes selles mõttes me tagame selle, et see läheb samal ajal lahti ja siis saad edasi on siis nagu näinud ringimud järgi. Nii, mul on küsimus. Ja palun. Et ma saan aru, et see infotund salvestati, kas seda on võimalik järgi vaadata, kas see link saabub kuskile? See saabub siia sama chati, siit saab järgi vaadata ja see paneme ka kodulehekülje. Ehk siis selle sama meetme alla Kultuuriministeeriumi kodulehekülje, kus siis on nagu need tingimused edas ja sinna läheb see ka adress. Aitäh! Selge, kui hetkel rohkem küsimus ei ole, siis aitäh ja jõudu tööle!